Grasas ba Na'i Maromak, glória ida tan Na'i Maromak fó ba ita. Ohin ha'u iha ne'e ho belun ida di'ak, Pastór Samuel. Pastór Samuel, bem-vindo ba ita-nia programa, ita-nia enkontru Liafuan Di'ak. Pastór, molok hodi ha'u halo perguntas, ha'u husu ba pastór hodi aprezenta an ba maluk sira ne'ebé ke akompaña ita iha ita-nia kanál YouTube. Shalom ba maluk sira hotu, no mós obrigadu ba oportunidade. I ha'u kontente bele iha ne'e. Ha'u-nia naran Samuel Soares, husi Ataúro, suku Beloi, no aldeia Maker, ne'ebé dook liu, aldeia ne'ebé iha tasi sorin liu. No ha'u iha kaben ema Indonézia, ha'u hasoru ha'u-nia kaben iha 2002, dia 4 de agosto. No ha'u hasoru iha ne'ebá, depois ha'u bá semináriu, entaun hetan malu ha'u-nia kaben iha ne'ebá. Agora ami iha oan rua. Ami kaben iha 2007, iha Dili. Uau. Hein lai, pastór, hein lai. Agora ha'u kontente tebes, tanba nia foin dehan nia kaben ho ema Indonézia. Pastór, ita hasoru malu ho nia iha ne'ebé? Iha Ataúro ka ita bá Indonézia? Ha'u bá Indonézia, ha'u bá Indonézia iha 28 de junho. Bá eskola iha ne'ebá? Ha'u bá eskola, ha'u bá eskola semináriu iha ne'ebá. Ha'u sai husi Dili 28 de julho. No ha'u to'o iha semináriu dia 4 de agosto. Entaun, pastór bá semináriu, hanesan semináriu pastorál, sin, estuda hodi sai pastór. Wainhira iha ne'ebá, derrepente haree feto ida ne'ebé saida, kona ita-nia fuan. Sin, loron primeiru ne'ebé ha'u to'o iha bá semináriu ne'e, ha'u hasoru feto primeiru maka nia. Iha eskola laran? Iha eskola. Ami tuur no koñese malu no nia maka ema primeiru, no mós ha'u-nia kolega ida seluk ne'ebé lori ha'u la'o pasiar iha semináriu laran. Mas ha'u bá la'ós, ha'u hakarak bá estuda Bíblia de'it. Ha'u-nia kakutak la hanoin atu sai pastór. Lae. La hanoin. Maibé ita-boot bá semináriu atu? Sin, ha'u, tanba ha'u antes, ha'u bainhira ha'u. Só kuidadu ho mikrofone. Bainhira ha'u eskola SMA hotu, ha'u hakarak estuda Bíblia, maibé. Hakarak haklean ligasaun ho Maromak. Sin, mas hakarak estuda de'it. Mas ha'u hanoin ne'e hanesan fakuldade ne'ebé baibain, hanesan fakuldade sira seluk, tanba ha'u hakarak estuda kona-ba ida-ne'e. Tanba ha'u iha hanoin buat seluk ne'ebé ha'u atu bá, mas la'ós kona-ba pastór. Uau, la'ós pastór. Ohin ha'u iha perguntas barak loos. Pastór, momentu ne'ebé ke imi na'in-rua hasoru malu, imi komesa hanesan halo diálogu, ida-ne'e. I depois ke imi foti desizaun hodi harii família, hodi kaben, ita-boot hanesan hatete ba nia: Agora ita tuir ha'u mai Timor. Ne'e prosesu naruk, bainhira iha semináriu, iha regulamentu balu ne'ebé iha semestre primeiru, ami labele namora, bele haree-haree, maibé labele namora. Bainhira tama ba semestre 4, foin maka bele. Ha'u foin bele namora, no mós bainhira iha tempu namora, ha'u ko'alia ho nia, nia mós gosta, nia mós simu ha'u, karik tanba ema Timor, ema bonitu. Maromak nia oan entaun bonitu, entaun nia simu, nia simu ne'e, maibé depois prosesu ne'e, ami hasoru malu, kada semana ida ema fó oportunidade hodi hasoru malu dala rua, iha sira prepara jardín. Maibé ami ko'alia buat barak, ko'alia kona-ba moris, ko'alia kona-ba planu ba futuru. No mós ha'u komesa esplika ita prontu ba Timor ka lae. Nia dehan ha'u prontu. Uau. Mas mós ha'u esplika, ha'u ema husi ema kiak, ema baibain. Ha'u-nia uma la di'ak, uma du'ut de'it. Hadak, Pastór ko'alia kedas ba nia, la subar. La subar. Ha'u-nia uma ami toba hadak de'it. Hariis-fatin la iha. Entaun, ha'u hakarak ko'alia onestu ba ita, ami han batar, han ai-farina, han fehuk, dala ruma han buat fuik seluk. Entaun, ha'u dehan ba nia, ha'u-nia aldeia la'ós aldeia ne'ebé iha sidade dook, maibé mós ha'u dehan ha'u, agora, bainhira ha'u tama ona ba semestre 4, ha'u foin hanoin katak, oke, agora ha'u envolve ministériu. Pastór foin ko'alia iha Indonézia. Indonézia parte ne'ebé? Parte Jogja. Oke, Yogyakarta. Yogyakarta. Pastór, depois ke ita ko'alia hato'o ba nia informasaun sira-ne'e, nia dehan ha'u prontu. Wainhira nia mai Timor, nia sente oinsá, nia sente hanesan xoke ida, ou nia oinsá? Bainhira ha'u ko'alia esplika hotu kondisoens nian, no ha'u dehan ha'u fó oportunidade ba ita hanoin semana ida ka fulan rua, fulan ida, ha'u lakohi ita halo desizaun agora. Ita bele tetu ha'u-nia liafuan ho onestidade, depois ita halo desizaun. Maibé depois ne'e nia halo, ha'u prontu bá. Oke. Mas depois de ami mai Timor, kaben, buat barak xoke. Ninia família sira la la atrapalla, la ko'alia buat ida. Sira suporta ita-nia. Lae. Sira la suporta. Ha'u-nia família la suporta. Primeiru sira dehan ai, tanbasá ita buka ema Timor. Tanbasá ita buka ema krekas hanesan ne'e. Maibé ha'u-nia kaben agora ne'ebé ema ne'ebé suporta ha'u loron-loron, ne'ebé ajuda ha'u, apoia ha'u loron-loron. Nia dehan lae, ha'u haree iha buat ruma ne'ebé diferensia. Com certeza, pastór. Ha'u koñese pastór, ha'u mós aprende hanesan momentu ne'ebé ke ita harii família, ita-nia kaben, liuliu ita ne'ebé ke iha ministériu, ita-nia kaben maka hanesan suporta ita. Entaun, se 50%, 50%, ita mesak labele. Labele, labele. Loos ka lae? Loos. Pastór agora iha ne'e, pastór agora hela ne'ebé, hela iha Dili ka lae, ou hela iha Ataúro? Ha'u hela iha Dili. Hela iha Dili. Ya, bainhira ami kaben, ami bá, ha'u bá, hetan oportunidade husi ha'u-nia koordenadór, fó tempu ba ha'u semana rua, hamutuk ho ha'u-nia família iha Ataúro. Depois de ne'e, ha'u mai fali, trata dokumentu ha'u-nia kaben nian, depois ami bá Lospalos. Bá Lospalos. Bá Lospalos, komesa igreja. Hala'o pelayanan ne'ebá. Hala'o pelayanan iha Lospalos. Pastór bele hatete ba ita-nia maluk sira, pastór servisu igreja, igreja ne'ebé? Ha'u servisu iha Igreja do Nazareno iha Timor-Leste, maibé agora ha'u halo ministériu iha Dili, iha Igreja Nazareno iha Dili, no ha'u hela iha Delta Satu. Entaun, ba maluk sira ne'ebé ke hakarak koñese ou hatene liután ita-nia istória, sira bele bá Igreja Nazareno. Sira bele bá Igreja Nazareno, bele husu ha'u-nia istória, konta istória. Com certeza, kristaun sira hotu husi Igreja Nazareno, sira haksolok tebetebes haree sira-nia pastór iha ne'e, ohin ita-nia enkontru espesiál tebetebes. Pastór, com certeza, ha'u mós iha perguntas barak, hodi mós ita-nia maluk sira ne'ebé ke akompaña ita, asiste. Depois ke pastór hanesan hala'o pelayanan iha Lospalos, ho ita-boot nia feen, ita-boot foin dehan katak iha oan na'in-rua. Buat hotu diferente ba nia, nia mai Timor. Mosu tempu ne'ebé, ou hanesan iha dezeju iha ninia fuan hodi fila fali ba ninia rai? Sin. Ba ha'u, ha'u ho ha'u-nia kaben to'o agora tanba milagre Maromak nian. Tanba iha diferensa, nia Indonézia, ha'u Timor. Ninia kultura la hanesan ha'u-nia kultura. Kultura xoke barak. Iha buat barak ne'ebé xoke. Entaun, nia husu ha'u, ha'u di'ak ha'u bá Indonézia fali. Mas ha'u haree Maromak halo milagre iha ninia moris, entaun nia prontu to'o agora. Ha'u Com certeza. Nia prontu agora. No ezame ne'ebé hanesan ohin ha'u dehan, ha'u ko'alia onestu ba nia. Ezame ne'ebé ha'u dehan ami han batar, han buat balu. Entaun, iha tempu ida iha Lospalos, ha'u bá vizita, baibain dala ruma iha Lospalos, tanba komesa igreja, entaun la'o halimar, ko'alia halimar ho ema, entaun iha loron ida ruma, ema bolu ha'u han meiudia. Suru tiha ona han meiudia, batar, da'an batar matak, na'an, da'an ho na'an. Mas ha'u sente ha'u-nia fuan la hakmatek. Entaun ha'u dehan lae, deskulpa, ha'u tenke fila ba ha'u-nia uma. Ha'u la hatene tanba sá tempu ne'ebá, mas ha'u tenke fila. Entaun ha'u fila, bainhira ha'u fila to'o uma, ha'u-nia kaben rona motór lian, nia sai mai, nia meiudia, atu han meiudia, mas nia sai mai dehan, "Papá, ita-nia foos la iha." Entaun ha'u dehan, ha'u hatai, ha'u sa'e ha'u-nia karteira, osan la iha. Entaun ha'u bolu ha'u-nia kaben bá hamriik iha dapur kotuk, iha odamatan. Ha'u haree tanba ami kuda ai-dila, kuda ai-farina ne'ebá, no ha'u dehan, "Oke, ita haree saida mak iha ne'ebá." No joven feto ida hela ho ami. Sira na'in-rua dehan ba ha'u, iha ne'ebá ai-dila ho ai-farina. Ha'u dehan foti. Mas ai-dila ninia nurak, ami halo modo hotu ona, agora hela tuan de'it. Entaun sira na'in-rua foti ai-dila tahan, ne'ebé tuan ona, loloos nia merese fó ba fahi. Mas sira da'an ami halo. Sira da'an tau ho buat ruma, poda, ha'u-nia kaben dehan poda, entaun hodi halo mamar. Entaun bainhira tau meza, ami na'in-tolu tuur meza, ha'u tuur meza ulun, ha'u-nia kaben tuur sorin, joven feto tuur sorin, ha'u halo orasaun hanesan ne'e. Obrigadu Maromak, agora ami sei han ai-dila tahan ne'e, mas Maromak halo ami-nia nanál midar hodi simu ai-dila tahan moruk ne'e. Entaun, ha'u foti ai-dila tahan, mas ha'u seidauk han, ha'u haree ha'u-nia kaben. Nia foti ka lae. Ita hein nia. Ha'u hein, ha'u hein nia. Bainhira ha'u tuur hakru'uk, mas ha'u-nia matan haree ba nia, nia foti ka lae. Nia foti, depois nia fó ba joven feto ne'e foti, i depois ha'u, tanba nia foti ona, entaun ha'u komesa han, entaun nia mós han. Entaun depois nia ami han, han hotu ha'u dehan imi bele bá deskansa. Entaun ha'u bá ha'u-nia fatin, ha'u husu estuda, ha'u halo orasaun. Obrigadu Maromak ba milagre ne'ebé ita halo iha ha'u-nia moris, ami sei han, i ha'u-nia kaben mós han, i obrigadu barak ita halo. Mas ha'u fiar orsida lokraik ami sei han buat seluk. Entaun, ami deskansa, mas tuku 3 Maromak halo milagre. Ami la hatene oinsá ema hatene ami-nia kondisoens ne'e. Ami la fahe asuntu ne'e ba ema. Ami la ko'alia buat ruma. Ha'u la ko'alia ba ha'u-nia koordenadór, ha'u la SMS nia, ha'u la telefone nia. Maibé ha'u liga ba ha'u-nia Aman Maromak. Katak ami iha kondisaun ne'e. Ita maka bolu ha'u mai Lospalos. Entaun ita-nia responsabilidade. Loos duni ita ko'alia ba ha'u liuhusi ha'u-nia organizasaun, igreja. Ha'u fiar Maromak ko'alia ba ha'u, liuhusi sira ha'u-nia boot sira, mas ita-nia responsabilidade. Entaun, tuku 3 Maromak halo milagre, ema lori foos mai. Uau, furak. Depois de lokraik, ema lori ikan. Lori ikan, entaun, ha'u dehan ba sira, ha'u admira, ha'u rasik admira ba buat ne'e. Entaun, ai, ha'u dehan ba sira agora. Te'in ikan boot, agora dan ikan, agora ita na'in-tolu halo festa. Aleluia, ne'e furak. Pastór, entaun, ita-nia iha mós esperiénsias barak, ha? Maromak hanesan hametin imi-nia família ho domin, domin mak hanesan toma konta ba imi-nia fuan i situasaun saida de'it ne'ebé hasoru, Maromak sempre, sempre ajuda. Grasas ba Maromak, ha'u haksolok tebetebes. Ita-nia testemuñu, com certeza, mós bele enkoraja joven sira seluk ne'ebé ke hakarak harii família, hodi hato'o, hodi halo orasaun. Tanba wainhira ita iha feen ne'ebé suporta ita-nia ministériu, ba de'it, ita hamutuk, né? Pastór, agora ha'u hakarak hatene, hanesan ita foin ko'alia katak ita hamutuk ho nia, ita bá iha semináriu iha ne'ebá, iha Indonézia. Depois, pastór, wainhira mak simu konsagrasaun atu sai pastór, hodi tama iha ministériu pastorál? Bainhira ha'u-nia kaben nia gradua uluk. Nia eskola hotu uluk, no nia komesa uluk ona igreja iha ninia fatin. Nah, bainhira ajuda iha igreja, sim, ajuda ne'ebá. Nia la'ós ajuda, mas nia hanesan kuda igreja. Kuda igreja. Nia kuda igreja, nia komesa ona. Nah, prosesu boot tan, bainhira nia kuda igreja, ami seidauk kaben, entaun, ne'e mós ami halo orasaun barak, ha'u dehan ba nia, "Oi, ita komesa igreja, ita labele husik responsabilidade ne'e, tanba ita presiza halo orasaun. Se loos duni Maromak lori ita ba Timor, la'ós tanba ba ha'u, la buat ida. Mas tanba agora ita komesa igreja, maibé nia halo orasaun, ha'u sente katak Maromak bolu ha'u bá." Entaun, ami na'in-rua, ha'u hotu iha 2007, bainhira mai, mas antes de 2007, ha'u komesa ona igreja, mas 2010 foin simu konsagrasaun nu'udar sai hanesan pastór. Maibé, inísiu ha'u la'ós hanoin atu sai pastór. Hanesan estuda Bíblia de'it. Maibé to'o mosu iha tempu 2010, mak sai pastór. Sai pastór. I toma konta, komesa toma konta ba igreja, i nia mós iha ona esperiénsia hodi harii igreja, wainhira mai Timor. Mezmu mai Timor, mezmu nia iha esperiénsia, maibé Maromak mós fó esperiénsia sira seluk. Nossa. Hodi imi harii igreja. Agora pastór toma konta ba igreja iha Dili. Sin. Agora toma konta igreja iha Dili. Uluk ha'u komesa igreja Lospalos, maibé depois toma konta igreja iha Dili. Mas tuir loos ha'u la'ós mai Dili, ha'u hakarak iha munisípiu ne'ebé bele komesa igreja tanba iha buat barak. Ne'ebé. Ok. Mas ita ko'alia agora kona-ba igreja, pastór agora iha Dili, pastór hatene katak iha Dili kapitál, iha jovens barak. Nossa. Igreja Nazareno kria projetus saida ou meius de evanjelizasaun, hodi jovens sira bele hetan koñesimentu liután kona-ba Maromak? Uluk Igreja Nazareno komesa ho dala ruma kursu, kursu inglés, kursu komputadór, maibé depois ne'e lae, maibé mós Igreja Nazareno komesa ho asrama. Maibé komesa asrama ne'e, hanesan fatin de'it, hanesan ajuda ema ne'ebé dala ruma presiza fatin duni tanba sira la iha. Sira mai eskola, maibé la iha duni. Entaun, presiza. Maibé, kona-ba haklaken evanjellu, ami-nia tujuan, igreja nia tujuan, hanorin de'it. Nah, atu ba igreja, ne'e ninia desizaun. Nah, mas importante mak salvasaun. La'ós atu kria kompetisaun ho igreja sira seluk, ne'e la iha, La, Igreja Nazareno la iha tujuan atu halo kompete ho igreja sira seluk. Tanba ne'e la'ós projetu mundu ninian. Ne'e la'ós projetu ekipa tebe bola ninian. Sé mak manán, mas ida-ne'e projetu Maromak nian. Entaun projetu Maromak nian, Maromak nia misaun, ita-nia misaun. Maromak nia misaun, igreja nia misaun, Maromak nia misaun, ha'u-nia misaun, Maromak nia misaun, ita-nia família nia misaun. Tanba se ita ko'alia kona-ba projetu, Maromak mak sai projetu ba ida-ne'e. Nah, Maromak iha projetu iha Ejitu, nia hakarak hasai povu Israel husi ne'ebá, mas nia haree povu Ejitu, povu Israel sira terus iha Ejitu ne'ebá, sira halerik, sira sofre maka'as. Maromak haree tiha ona, Maromak hatene, Maromak tun, haree, mas nia haruka Moisés. Nia haruka Moisés bá fali. Entaun, se ita haree ne'e la'ós Moisés hakarak bá ne'ebá. Moisés rejeita, tanba nia iha situasaun balu, nia rejeita, ai, ha'u bá sira rona ha'u ka lae. Mas Maromak haruka lae, ha'u hakarak liberta sira, mas, entaun, ha'u hakarak ita bá. Entaun, ha'u haree ne'e, ida-ne'e Maromak nia misaun. Entaun, Moisés tenke tama ba iha Maromak nia misaun. Moisés tenke tama ba Maromak nia projetu, ka Maromak nia ajenda. Entaun, Igreja Nazareno eziste iha Timor, la'ós tanba halo kompetisaun ho igreja sira seluk, maibé envolve an iha Maromak nia misaun. Pastór, foin dehan katak imi halo kursus inglés, kursus mós sira seluk, ha'u mós haree iha misionáriu balu ne'ebé sira halo atividades ho labarik sira, ho joven sira. Entaun, imi prepara joven sira ba futuru, tá? Ita prepara joven sira ba futuru. Futuru ne'ebé ke la'ós hanesan naruk, futuru ne'ebé ke badak, tanba ita-nia nasaun iha jovens barak, loos ka lae? Entaun, ita prepara sira, hodi sira mós bele lori lia-loos ba ema sira seluk, loos. Sin. Ya, inísiu ha'u igreja sira komesa ho kursu, komesa kursu oioin, komputadór, kursu inglés, dala ruma iha akampamentu ba juventude, ne'e meius hanesan ne'e, maibé agora, Igreja Nazareno agora iha Dili, liuliu iha Dili, ami la uza kursu, la iha ona kursu komputadór, la iha ona kursu inglés, maibé asrama sei la'o nafatin no ho atividade seluk ne'ebé joven sira. Meius ne'ebé dala ruma sira bele fahe ba malu. Hodi. Entaun, joven sira ne'ebé hela agora daudaun iha asrama, sira mai husi munisípiu sira seluk. Sin. Sira mai hela ne'ebá, i wainhira sira iha ne'ebá, iha líder ruma ne'ebé fó orientasaun ba sira, hodi tuir dalan Maromak nian, hanesan mós igreja sira seluk mós iha asrama ka lae? Loos. Lae, sira mai husi munisípiu ne'ebé la hanesan, balu husi Lospalos, balu husi munisípiu seluk. Entaun, maibé ha'u iha ekipa ida, iha joven na'in-tolu ne'ebé bele ajuda ha'u, hodi ida halai liu ba área espirituál, hodi ajuda, ida halai ba kona-ba organiza, kona-ba teen, bikan sira ka sanan sira-ne'e, rai didi'ak ne'e inventáriu ba asrama ninian. Ida organiza kona-ba ninia maluk sira kona-ba limpeza, limpeza ambiente igreja, limpeza, halo oráriu, dadeer tenke hamoos saida, presiza tau matan. Agora ida-ne'e kapás tebetebes, hanesan mós enkoraja ou prepara sira ba futuru. Ita ko'alia kona-ba futuru. Loos. Pastór, ita-nia vizaun, ou ita-nia hanoin, ko'alia kona-ba família, ko'alia mós kona-ba igreja, ba futuru. Ita-nia planu saida ba futuru? Planu ba futuru, prepara joven agora, tanba joven agora, joven ba ha'u, joven moris iha jerasaun rua nia klaran. Joven nia moris iha ninia alin sira iha, i joven ida fali katuas, mas nia moris iha jerasaun rua nia klaran. Joven ne'e, nia prontu troka katuas sira hanesan ha'u, nia ha'u hanu'udar pastór, ha'u idade ona, ha'u-nia tinan Ita sei joven. Ha'u-nia tinan komesa boot, mas sira mak sei prontu troka ha'u, no iha fatin ne'ebé de'it líder la moris to'o nafatin, nia tenke mate, entaun ema seluk, entaun líder, joven sira prepara sira prontu troka líder foun, maibé sira mós lori influénsia ba sira-nia alin sira seluk. Entaun, sira komesa iha jerasaun ne'ebé iha influénsia, iha enerjia. Entaun, fokus ne'ebé mak agora prepara sira hodi prontu troka, maibé sira mós lori influénsia ba sira-nia alin sira seluk. Ne'ebé pastór foin dehan katak ita-nia tinan agora boot, mezmu ha'u haree ita sei joven, maibé ita hanesan preokupa uitoan, tanba pastór sira hotu preokupa kona-ba ida-ne'e, hodi iha susesór, katak wainhira ita-nia tempu hotu ona, ema seluk mós bele hanesan kontinua atividades ne'ebé ita halo. Ha'u hakarak mak husu ba pastór hodi hato'o informasaun ruma, ou liafuan ruma ba pastór sira ne'ebé ke agora daudaun iha Dili, sira sente katak sira-nia tempu besik ona, maibé sira seidauk prepara, sira seidauk hanoin kona-ba ida-ne'e. Pastór bele hato'o informasaun ba sira, hodi sira mós bele hanesan iha despertamentu, hodi sira mós bele prepara jerasaun foun. Ya, ha'u ba hanoin katak ba nu'udar líder, ha'u haree husi Moisés ninia moris, nia prepara Josué. sai líder, bainhira nia tempu hotu ona. Josué kontinua ona mós tempu Elias prepara Eliseu. Entaun, iha ema ne'ebé prontu, bainhira husik, ema seluk komesa bá. Entaun, i depois bainhira Moisés mós hakerek iha Salmu kapítulu 90, nia dehan, ema nia moris tinan 70. Se karik iha forsa tinan 80. Mas iha versíkulu 12 nia dehan, hanorin ami sura ami-nia loron sira. Entaun, sura saida? Entaun, dala barak ami sura de'it, oh, ha'u halo iha ida-ne'e, ha'u komesa igreja iha ne'e, ha'u komesa ida-ne'e, ha'u komesa. Mas ami komesa hanoin sura, hanoin ida, ida, ida prepara líder ida. Ida, se ita prepara, konsege prepara ida, ka rua, pasti sira sei kona ema seluk. Entaun, mais ou menus hanoin ona ida tenke prepara. Moisés prepara ida, Eliseu prepara ida, Paulus prepara ida, Paulo prepara ida, Timóteo. Entaun, ne'e la'ós ita-nia misaun, Maromak nia misaun. Ita hatene ita-nia loron sei hotu. Com certeza. Obra Maromak nian sei kontinua to'o Jesus fila. Obra nunka hotu, ita sei hotu, mas ema seluk sei kontinua. Obra sei kontinua. Pastór, agora ba joven sira, ba joven sira ne'ebé ke mós hakarak iha, hakarak sai pastór, hanesan ita foin dehan, ita mós tenke prepara jerasaun foun, tanba ita foin ko'alia kona-ba versíkulu iha Mazmur, wainhira ema iha tinan 70, 80, ita komesa sente fraku, moras iha ne'e, oh, ita sente moras barak loos, tanba katuas, ah? Ida-ne'e normál, lei, ne'e bolu lei natureza. Maibé ba joven sira ne'ebé ke iha xamadu, iha ministériu, ha'u hakarak mak pastór hato'o informasaun, ou ita-nia matenek ruma ba ita-nia joven sira husi Igreja Nazareno, no mós ba joven sira husi igreja sira seluk ne'ebé iha xamadu, hodi sai misionáriu, hodi sai pastór. Ou dala ruma lakohi sai pastór, lakohi sai misionáriu, maibé hakarak hala'o atividades ruma iha igreja. Sira tenke prepara an ka lae? Ya, kona-ba xamadu, Maromak bolu ita oin-oin. La'ós tenke hotu-hotu sai pastór. La'ós tenke hotu-hotu sai misionáriu. Mas saida de'it mak ita halo, ida-ne'e Maromak ninia projetu. Ita sai misionáriu. Nah, ministériu tuir loloos komesa iha ita-nia uma laran. Se joven ida komesa nia hakarak komesa nia ministériu, komesa husi nia uma laran. Nia dasa uma, nia te'in, nia halo modo ba nia apá-amá, nia fase ka nia prepara buat ruma ba ninia apá-amá, ne'e nia ministériu. Nia hamoos igreja ka dasa igreja, ne'e mós nia ministériu. Nah, atu to'o ba ne'ebá, atu prepara ami-nia an. Prontu aprende, prontu simu prosesu, prontu simu orientasaun husi ita-nia pai ka, ita-nia amá ka, ita-nia líder sira, ita-nia pastór sira. Hodi nune'e to'o ba ne'e ha'u ne'e Josué prontu haree tuir Moisés ninia moris. Jesus iha ema 12, loron-loron nia la'o hamutuk ho sira. Ha'u fiar sira 12 ne'e aprende husi Jesus barak. Sira haree de'it. Sira la hetan oportunidade hanesan ha'u ba aprende semináriu. Sira la'o hamutuk ho Jesus de'it. Aprende, depois Jesus haruka sira ba halo saida mak sira hatene ona. Ida-ne'e maka prepara. Iha tenke iha, sai dixípulu, sai dixípulu, aprende, se ko'alia kona-ba dixípulu, aprende, aprende hotu tiha, tenke aplika saida mak ita aprende. Tanba iha ema barak maka sira hakarak sai líder, sira hakarak sai pastór, maibé sira lakohi hanesan hala'o atividade sira kraik. Dala ruma, balu hanesan ita-boot iha oportunidade hodi ba sai ba liur, ba Indonézia, maibé iha jovens barak ne'ebé kondisaun la iha. Maibé se sira iha vontade, iha xamadu hodi sai líder, hodi sai pastór, misionáriu, ou hala'o atividade ruma iha igreja, ou kualkér knaar, iha saida, sira tenke komesa agora, hahú husi kraik. Loos ka lae? Komesa agora. Tenke komesa agora, tenke komesa kuda agora. Sin, komesa agora, labele hein to'o ha'u sai pastór lae, ha'u foin komesa, ka ha'u boot lae, ha'u foin, ka ha'u iha oportunidade lae, oportunidade sempre iha. Ha'u haree iha Evanjellu Marcos, iha kapítulu 5, Jesus tama ba iha Gerasa. Ema bulak ida ne'ebé ninia família sira kesi nia ho korrente, mas labele, kalan loron nia iha rate de'it. Maibé depois, Jesus mosu ba ne'ebá, fó liberdade ba nia, nia duni espíritu aat hotu sai. Entaun, espíritu aat sira sai tama ba fahi, fahi mate hotu, ema mai la haree ba ema ne'ebé hetan di'ak ona, sira haree ba sira-nia fahi. Entaun sira duni sai, Jesus sai de'it. Entaun ema la preokupa ema ne'e hetan tuir loos sira kontente, wow, nia bulak, maibé agora nia hakmatek, nia hatais. Mas sira la haree ne'e, sira haree ema fahe de'it. Entaun Jesus sa'e, fila, hakarak bá fatin seluk. Mas ema ne'ebé foin hetan milagre, simu milagre husi Jesus, espíritu aat sa'e, nia husu ba Jesus: Ha'u hakarak tuir ita, bele ka lae? Jesus dehan lae, ita la tuir ha'u. Ita fila ba ita-nia uma, ita-nia aldeia, ita-nia suku. Fó-hatene ba sira saida maka ita simu. Fó-hatene ba sira saida maka Maromak halo ba ita. Entaun, ami presiza, ami-nia ministériu, dala barak ami hanoin tenke iha oin kedas lai. Fó sai, fó sai saida maka Maromak halo ona iha ita-nia moris. Ita ko'alia kona-ba ida-ne'e, ha'u fiar, pastór, katak ema hotu ne'ebé fiar iha Jesus, sira tenke iha hanesan dezeju hodi ko'alia kona-ba Jesus. Sira tenke iha dezeju hodi fó sai kona-ba Jesus mós ba ema sira seluk. Pastór, ita-nia enkontru iha ne'e, ita-nia entrevista besik remata, ha'u halo orasaun, Maromak nia vontade, loron seluk ita bele halo orasaun ita-boot nia feen. Tanba husi Indonézia ne'e, kapás tebetebes mós hodi nia konta nia testemuñu, mós hodi enkoraja joven sira seluk. Pastór, ita-nia konsiderasaun, ita-nia liafuan ikus ba sira ne'ebé ke akompaña ita, hanesan ha'u hakarak mak pastór hato'o liafuan ruma ba maluk sira ne'ebé ke akompaña ita, hodi sira bele simu hanesan, ha'u hakarak halo ida-ne'e, ha'u hakarak tanba ha'u haree pastór Samuel nia testemuñu kapás tebetebes. Entaun, pastór, Ha'u-nia liafuan ne'e katak fiar metin ba Jesus, uza saida maka ita iha hodi halo ministériu, ita iha liman, ita iha ain, ita iha ibun bele ko'alia. I depois sai ita-nia an rasik. Sai ita-nia an rasik katak labele halo kompara ita-nia an ho ema seluk. Labele haree ema seluk, oh, nia hanesan ne'e. Nia Maromak tau nia úniku, ita mós Maromak tau ita iha buat ida ke karakter ida ke úniku. Ita bele halo buat ida ne'ebé nia labele halo, i ita mós labele halo buat seluk ne'ebé ema seluk bele halo. Entaun, uza saida mak ita bele uza hodi halo ministériu, no sai ita-nia an rasik. Amen. Obrigadu barak. Ohin ita-nia entrevista kapás tebetebes ho pastór Samuel, husi Igreja Nazareno, nia líder Igreja Nazareno iha Dili. Entaun, keta haluha, metin iha Jesus to'o ita-nia moris remata. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun. Shalom.